trí, dó, haon, náid, díobhaí blianan seo ag léamh na nuaíochtas America. Don chéadaoin an chuaigh I bhealtaine 2016. Bainnean fríomh fictiúid an New York Times le dídanathe san Eorop agus go háirithe I gceantar na Gréige agus na Turce. Táthar chur brú na himircí bhogu a ríis. Dear an gúil scéal politiútíhír den scéal seo nach bhfuil reolas agam. Ach cibí feicimid trúis dídanathe ag fágáil campa dídin neic I doméní sa Gréig campa Garof campa gearraibh seachas dócha agus na Pólíní ag tosú Eibríochta sílim, pocal tá weim sílim. Cha mé bhean sin le cíntiú go bhfuil mé ceart. Sílim gur bé eibríochta agus tá mé árá. Tá na Pólíní sa réig I mbun eibríochta na himircí seo a lonú. Ní deir sé cámaid siad an lonú. Deirhin gur bé spireach feidtéarmach na eibríochta seo fáil ré leis na dídanathe. Ní agam labhair mé faoi ach warí onsaí ládrainn duine darbanam Mullah Mansour an teachtain seo chaite. Leis scéal. Ba é ceannasaí bhfuil dífriocht idir ceannasaí agus ceanara. Caithfidh mé checkil. Well, ceannasaí go cínte Buidead. Ní raibh agam go núsáidú an focail ceanara chun corporal chur niúil. Ach cibé tá mé ag fannacht le ceannasaí. Ba é Mullah Mansour ceannasaí an Taliban agus híl sé go raibh sé sábháilte geantar na drámh sa Phacastáin. Mar níor onsaí America éine sa cheantar sin riamh ach chomhairfhíonn an eibríocht seo airú sa chaidiribh idir America agus an Phacastáin. Ní idir an chun feabhs atá sé dul nó chun donas ach I ndeabhainn na Phacastáine nó I nainneoin na Phacastáine tá America anois ag ionsaí I gceantar na drámh. Rud nach nearna siad hána agus sa chás seo war siad ceannasaí an Taliban.
Tá an Taliban creite go ma ní ra siad ag súil lena gceannasaí a chalann luint cho tapaí sin agus tá siad ag lorug ceannasaí nua. Cad iad éarmhirtí an sí seo. Is cosúil nachhfuil an Taliban comhaontaithe go déimhinn tá sé briste sús in gronganíonis, factionachaí, riint cruinniú tíofiirde iarthóir amháin, riint cruinniúde tíofiirde iarthóir eile. Agus tá chuid bha iomaíochta arsúil don cheannasaíocht. Níl mór an le rátha an bhfuil sin ach gur léir go bhfuil an Taliban in roch chuí buchas le dia. Agus sin méid. Cáir, ní aici míidne na himplachtaí agus na háirithe go fóil ach tá siad ar an meallach agus tá siad anchongrach go deo. Cáir gansamánathe féidir gluocharab ar a buinte buise. Ruchtain cháir nuair is mianlín iad fiú nuair nach lín iad. Tá déantóirí cáir mar Toyota agus Volkswagen ag beanú chun cín henne féin thochaí nach mai cáir mar sealúchas mas ceadachtam an focail sealúchas a úsáid mar sin duine mé checkar. Tá mé ceap a gúil sé ceap go leor deach an áfeiciam an focail sin á úsáid chun talamh a chur inniu. sé ceap go leor úsáid sealúchas choróme. Tochaí nach mai cá mar chealúchas persanta mar chuidte. Tá iompar a gceathrú agus bhí mé gcónaí an tóirim go raibh breanú ar iompar mí cheart. Sin níor tugadh dúinach trí ráha in áiríre. Car, train, Eitleán. Agus tá miisiid an tóirim béidir go mbeidh muid breanú ar thochaí ina mai taistil, go chaide taistil Abramis tribiste de achar 5,000 míle. Déanta gúsáid móní taistil mar a bheith cosúile tríach í beag a persanta ach a heistilíonn ar na mótorvehalar. Feici míid cead a seachas as, níl mór an eile le rá agam faoi seo ach bháin bhfuil na déantóirí ag breanú ar appaní mar Uber agus Get agus féchint cíntochaí atá don cháir I ddír ina bhfuil daoine go chaide daoine agus I cheantar seo agam seo faoi deara ag úsáid Uber mar bhálairt ar únéireacht cháir. Cim fág nach cá agat den nuhearsí tógann se airgid agus foiinneamh agus tríbleid cá a chuineal sa chausa a chuineal ar an móthir agus a chuineal sábháilte. Tuige
nóir is féidir leat úbra áil chuisceappa ceanna agus duine eile úsáid mar hamánaí. Sláinte is even leis an New York Times scéalta sláinte chuir isteach is dócha marall chosean agus tá na léthúirí fearir. Seo hí an cléalma nó an tiró nua I ggóideáil ailse fróstataí. Náidéon córáil. Sé sin más an an pada íonna ach fearra an córáil sin. Tá ar a tuairt le Facebook táisteach féchaint go bhásan ailse fróstataí chómáil sin. Gur móis dóisí go bhí tú bást hím chrí rodile in áit ailse fróstataí agus más é sin an ídne cin fá go raithá faoi scíal. Idir an dálín ar nó ceir becheart a dhéanana leis a bhearóg fróstataí. Is léir ó bheannaí semach go bhfuil an aróg fróstataí chuir isteach ar agus a chuir isteach ar sin ar híal choléochta na bhear. Sin is scéal eile. An pártaí poblachtánacha. Ní léine ag rá seo, ní léine a tuairt seo le fios, ach is léir go bhfuil toghchan 2017 cáilte ag an pártaí poblachtánacha hena féin. Níl seans dá laghad ag Trump ina Sanders ná Hillary Clinton. Níl seans aige. Bhí sé na hiorthóill sa pártaí poblachtánacha le 2 bliain anuas, agus is ortha an locht. Tá an pártaí poblachtánacha go háide cinseal an pártaí. Sa réis an méid sin áras a tharraingt ar rialtas, ar foliteoirí, ar a bróisias, agus ar chomhaibbrú nach féidir leo teacht sós le iarthóir ar bith a thásós na ceannarcaí. Tá bhuad amach ar net dhéis. Sin fá go bhfuil buinneachán mar Donald Trump mar rán na coitiantachta acu. Cé gur léir nach chuir seans ag Donald Trump ina aine mar tá sé chomh féinmhréag noch goiteach blaimenach. Sé tá defan géad nó fiche fan géad fiú den fphobal a bheannaíonn ar an goiteach seo mar buntáiste ach an chuidéile acuin feicimíd ar a bheith seo mar príomhleid. Cibé, tá an pártaí poblachtánacha tar éis bleanú ar rá Donald Trump mar chóirtha an éling sa phróiseas réamhthóchaíochta. Agus tá siad ag meá chumas an phróiseas a athhrú chun an chiarthúthail seo héana an chéadú eile. Thóg sé blianta fada agus chonig mé scéal faoi seo tamlóhin sé sin rint blianta hin a faoi dhéireadh tá
an bóthir seo I Canada ag tarringt na háirde is cuí maiall an méid dúnmhairthe a tharla an le fiche nó tríocha bliain an nús. An chuid is mó acu stríopaí a chuid bathe acu mrá a bhí ag céad é síbsúil fi mar focail atá gam leiscéil agus duine mé tseáil. Gus gam leiscéil freisin faoin seara. Síbreacht. Síbere. Go dtéis. Tána ag marcáil sin. Anis, chorámar. Is so tá a tuairt le fios go bhfuil ar a laid dúnmhar for strathe a bháin I man gníomhaíochta ar an stráice bmhóthair seo I British Columbia. Tá couple of scór ban máirithe ar an móra. Cibé. Tá Bill Cosby a dríbleoid, tá ag tá an chúiseóirí tar éis an clia déarnach a léint go chun Bill Cosby a tharraingt os chóir chuirte ar Khrushchev. Gamel iscéil. Ar a gúis gur ionsaí sé bean go gneasach déir breitheamh go bhfuil fianaise go leor go lig fí an cás cuairt dul a raibh. Gus mar sé chomhis bris for an damba mar tá sagan go léir go bhfuil na dhéile ar tí brise sa chás céanna. Terry McAuliffe in Virginia déir an chúiseóirí tá an chúiseóirí federálacha ag scrúdú an chaidiribh idir Terry McAuliffe, Governor Virginia, agus fear gnó síneach a thug airgead sé a thug síntús airgead do feachtas tochaíochta síntús óir do McAuliffe agus é man feachtasíochta. Tá nuamhrach, scéal nuamhrach ar nó, chun $40 milliún íc ar 8 fáirc feidhlí sa stát chun iad anuach a chóideú chun na spásan í seo a dhéanaan níos fáiltiúlaí. Tá sin I testáil mar feicim na páircin na Batterson agus na daoine an tú gandítan agus tá agus síl na chracha dhéine isteach agus na daoine sin anta. Scéal faoi Nagasaki. Bin an dara chathair a dionsaí America le buama adwach. Ach mar deir a scéal tá áit chasta ag Nagasaki mar marin sé
faoi skáil Hiroshima. Sport deire go seoigh leis na Golden State Warriors. Call it Golden State. Ire an gná héasúis. Bhí an bua acab I 3 chluifidíag agus 3 ichiad. A bhí tá an iran ag lungadán anis. Níl siad ach clifa a bháin ó bheith díbertha a bhac áil ón Oklahoma City Thunder. Tá gireada ceart feite acha agus má cháilinn siad arís sa sin deire leo. So, sin é. Bubba Smith, bhí cáil Bubba Smith nóchaidí sílim mar imleoir Pelicans sco. Ach fuair sé bás sa bhliain 2011. Bhí isige go raibh rud a cinnte cear agus bhí isige go raibh sé bainteach le Pell. Agus dá réir sin dúirt sé in éireacht má sé sné, bhí sé mar bhíon ag cibé go dúr fi inchen dá lucht na hólaíochta in Níomháis. Tá rééis staidir a dhéanana, scrúdú a dhéanana an inchen, agus a thuirt le fis go déimhin go raibh CTE aige sin an galar inchine, galar meathlúcháin intine. Idir dálín ní féidir leis an NFL héana tá na céalta tar éis an galar seo a thulaga. Marialas tócha an méid imúilte a fuair siad agus iad a gimmert pelle. Ní raibh sagam seo ach bogan Americánai níos ná sin rud becheart a bheit. Ach seo an fást ócha go mím ag déanana seo. Chun má focail seo a hagam a níor dúharm siú. Sin é. Is anis Americánaí ag bogatí agus déir eacnaithe a go bhfuil seo ag tolla fu le féireach ach úsáidtear féireach in san ceantáitir. Tá níos lúdaoine ag lorg féirí gleis. Tá sé séasúir an ghrísca. An ghrísca. Séasúr an ghrísca atá. Tá sé anam an gzeile a haringtamach agus de bhí a ghrísc mar saoire atá. An iscil na tsecail ceart an bríthar. Gréile. Gríscín. Grísc. Ceastóireacht baid uit. Bhleanna mé ceastóireacht an lá hena. Cibé tá sé I nám fólam conas
gríascú I gceart. Tá rá gríascú ar sagam bhfuiln ceart an gríascú is é. Agus tá a New York Times ag tuairt idir doing idir gríasca doing. Sinna méidnis. Ok, tá mé críochnú, Tá taréis dear an leabhar a chláig a chaithh ag labhairt libh tam am a déalta a chaithh ag obair. Ach sinna méid chuidir mé déire leis an taifid seán is agus tásúil agam gur bhain sibh taine festanú ar a leid gur ólam sibh rud a cí teas dólam mise. Slán agus tásúil agam go mé lá beagah go déir.